30 Noema 1866. Kikī ana te kōti i ngā mema o Ngāti Whātua, kua mana ake i te whakarākeitanga o ngā upoko ki ngā rau o te toroa. Ka tū a Tūhaere, ka kauwhau. Ko Tuha tōku whaea. He tuahine ki a Apihai Te Kawau. I whānau mai ahau ki Hikurangi i te tau 1825 me ngā wahine o Te Taoū. I whānau mai ahau i te wā i wehe ngā wahine o Te Taoū i te horonga o Mauinaina pā. Ko ōku iwi, ko Waiōhua, ko Te Taoū, ko Ngāti Whātua anō hoki. Koirā te taha o tōku pāpā. I haere mai au i Waikato ki Ōrākei, nōku e tamariki ana. E mahara ana ahau i tētahi pā i tū i reira, nō mua i te taenga mai o Kawana Hopihana ki ēnei whenua. Kāore kau atu te tangata i konei i tērā wā. E ai ki te tikanga Māori, nō Apihai ēnei whenua.